Mari, yo soy su odontólogo y ella está sufriendo un bruxismo muy fuerte. Ya le hemos colocado su placa termoformada, activada con sus planos y todo, pero ahora vamos a hacerle una terapia coayudante. Siempre yo prefiero colocar el gel directamente como en la cara. Las zonas más afectadas siempre por el bruxismo van a ser aquí como los cacheticos, esos son los músculos maceteros, y se van a relacionar directamente aquí con el cuello. Entonces intentamos colocar algo por acá, tenemos un poquito más por acá también, colocamos un poquito y voy a colocar un poquito acá en la frente porque aquí también hay unas inserciones de músculos que duelen mucho con el bruxismo. El aparatico se prende, nuestra tecnología les va a mostrar ahí que está viendo. Primer ciclo, Mari. ¿2 minutos nomás? ¿O cuántos? Sí. ¿Sí? Otro me da 1, 5, no mucho. 4 4 y 3. Tres. 3 minutos nada más, entonces ya vamos a empezar a mover la maquinita. Usualmente hay unos puntos en que yo voy a llevar desde acá del mentón hacia atrás, acá al borde de la oreja. Hay unos ganglios que se pueden drenar. Luego de acá arriba traigo y dreno acá. Abre la boquita, cuando ya abre la boca, acá está la articulación. Pues también podemos ayudar a desinflamar la articulación un poquito. Primero hacemos como unos masajitos en esta zona. Aquí va a tomar la forma como del macetero, que es el músculo que está acá y nos va a ayudar a desinflamar. Cierra. Entonces yo voy a ir limpiando y llevo siempre hacia atrás, desde el mentón hacia atrás, desde el mentón hacia atrás. Y ahora que estoy acá antes del cuello, aquí hay una inserción de un músculo, entonces yo voy a trabajar esta parte del cuello un poquito también para bajar la sensibilidad. Aquí atrás queda un músculo que se llama el esternocleidomastoideo, que se inserta por acá y va hasta aquí en la clavícula, y también son muy dolorosos, o sea, muy sintomáticos cuando tenemos todos los temas de bruxismo. Y hay otro músculo que son estos haces del músculo temporal, que está por acá, también es muy doloroso y este produce un dolor como de cabeza acá. Entonces vamos a relajar un poquito estas primeras fibras del músculo. Ahora vamos a colocar otro poquito de gel. Vamos a gastarnos el gel que es de Marisol. No es para ella misma, ¿sí o no? Posible, ¿no? Me tengo que mejorar. Entonces ahora vamos de nuevo a este lado, lo mismo, abre un poquito la boca, voy a llevar acá el mentón atrás y relajo un poquito acá. Y empiezo a llevar del mentón hacia atrás, hacia arriba. Hago la presión, cuando vuelvo no hago presión, cuando subo hago una leve presión. El aparatico es ergonómico, así que él se adapta mucho a la forma de la cara, entonces nos va a ayudar mucho a relajar esto. Ahora sí puede cerrar la boca y me va hacia arriba, hacia arriba, hacia arriba, hacia arriba. Vamos a hacer acá lo del... Esta china tiene mucho pelo, yo como no tengo pelo, entonces no lo puedo hacer en temporal, pero es acá. Estas zonas también se relajan hacia arriba, hacia arriba. Y ahora vuelvo y bajo por acá, recuerden el lado del cuello, acá, y voy a bajar un poquito acá, con el músculo que se inserta acá atrás. Pues ahí, para relajar el cuello. Aquí estamos haciendo una sesión corta de 3 minutos, pero lo aconsejable es hacer al menos 3 minutos en cada lado de la cara. Y de nuevo mentón atrás. Abre la boquita, con la boca abierta, mentón atrás, con la boca abierta, vamos hasta atrás, eso. Y a veces también podemos relajar esta zona de acá. Y a veces en algunas crisis de bruxismo acá también se generan como unas cargas grandes de ácido láctico y se generan calambres ahí. Pues también la generamos, ya el aparatico está terminando. Aprovecho los últimos minutos, sobre todo acá es donde más injerencia tiene, porque este músculo es el músculo más afectado con el tema del bruxismo, que es el macetero. Y aquí finalizamos haciendo así en esta zonita, porque hay otra fibra del macetero que están acá derechitas y las puedo limpiar ahí también, y aquí lo mismo, ahí. Y con eso
Finalizamos. Listo, se acaba de apagar. Dame esto.